Jotono lamsogo Sikra Library channel o. Norok display khoroksa bwrwi bwsano nugwino mankhana, bini mung Ujjosika Tripura, boyos wngkha 9 bosor. Buphani mung Rohim Tripura, boroni kami wngkha Kalabepa, Nolsing Sordar Para. Amo South Tripura Sabroom Sub Division bai khopjak. Tabuk tamo wngkha hinba, laithani sal kisa swkango e bwrwi Ujjosika Tripura borok thangkha, biyang kwmakha, kebo nukliya, kwmawino thangkha. Yagulo nokni bupha Rohim Tripura joto jaga bini sajwkno naitugwi maya wngma bai ulo news channel ni bwkhaktwi bini sajwk Ujjosika Tripura no je nugwi tongnai sahor laijadi hwnwi kok kwcharkha nokni bupha. But amoni next day phung jora kheno kwmanai bwrwi Ujjosika Tripura no nok ganani bolong kinaro mang kwthwi kwlaijak mankha nokni borok. Tei a kwthwi manphuru bwrwi Ujjosika Tripura ni sak eba khe joto bwsakno bujakmani dak mari kosom kosom kwbangmano wngjak. A bagwi nukuni borok belaino uanajak, borokni sajwk Ujjosika Tripura no sabo bwtharkha, tangwi bwtharkha na hwnwi nukuni borok belaino uanajak tonglaikha. Plus police rokbo e 9 bosorni bwrwi bwsano bolong kinaro kwthwi kwlaijak manwi belaino uanajakkha. Phiyaba amoni salsa ulo kheno police rok doubt wngjagwi Ujjosika Tripura ni buma Sobita Tripura no police station o ringwi kwbangma kam hamya kok swngwi nogo teisa rohorwi rikha buma Sobita Tripura no. Yagulo Ujjosika Tripura ni bwtai eba bini dara Sahel Tripura no police station o ringwi bono bo haino kwbangma kaham hamya kok swngkha, hai bono bwta Sahel Tripura no khe police rok yakarliya, romwi se narwk toni sio. Tangwi hinkhe police rok bai bar bar kok swngjama yagulo Ujjosika Tripura ni bwta Sahel Tripura police ni bwskango joto kubui kokno gosi rwkha, bono bini mwnai Ujjosika Tripura no bwtharo hwnwi gosi rwkha. Aboni dartwi police rok tabuk Sahel Tripura no romwi tonijak. Amswk jora chini kokno khwnai norok bwkha bisingo uansuk tongkhana, bwta Sahel Tripura sachung sachung da bini mwnai Ujjosika Tripura no bwtharkha, tei tangwi nijini mwnai no ba bwtharna nangkhana. Amo kahai uansuk tongkhana. A kokno tei chwng sanai, bwta Sahel Tripura sachung simi o samung le tangwi manliya na, logio kebo khoroksa tongna hwnwi kha o chongo. Tei aboni dartwi phano buma Sobita Tripura no bo Manu Bazar thanani police rok bar bar tabuk bo haino kok swngwino tongkhu. And norok display haino nugwino tongna, laithani horo Ujjosika Tripura thwima yagulo ta buma Sobita Tripura bai bwta Sahel Tripura police bai romjakmani mangpili. Phiyaba tabuk uansukjaknai kok le amo se, bwta Sahel Tripura tangwi nijini apon mwnaino ba amo hai khwlaiwi bwtharna nangkhana, belaino kha rwngma sisa tei uansukjaknai kok. Nijini mwnaino hwnkhe bui bwswk se hamjak tong, tei je mwnai hinjaknai bo nijini darano hwnkhe bwswk se hamjagwi tong hai da. Mane kubui kok sana thangkhe bwta tei bahanokni kwcharo bwswk se hamjakmani relationship kaham wngwi thang hai de ba, amo chwng je dara tongnai, bai tongnai, mwnai tongnai rok kaham kheno o feelings no buji mano. Hinkhe bole khoroksa bwta dara wngwi se nijini apon mwnaino tangwi bwtharkhana, tangwi tei bini mwnaino bui togwi bolong kinaro khitarwi rwna nangkhana, belaino uanajaknai kok. Wngya khe sabo saiman, mungsaswk hamya khaina naithani o da. Abo kahai bwta tei bahanokni kwcharo problem torwi derai thanglaikhana hwnwi bo chwng kha bisingo uansukjak tei wngo. Mane abo to tabuk derai thangma ulo se uansukjak tei wngo. Jodi kubui kokno sana thangkha hwnkhe ba bwta tei bahanokni kwcharo hamya rok wngo, bwthalaio togo, amorok se sanani phano bukhugo phaiya ta. Kintu bo tabuk je Sahel Tripura tangwi bini 9 bosorni mwnai bwrwino bui togwi bolong kinaro khai khibi rwkhana eba bwtharwi khibi rwkhana. O jaga bisingo belai uansukjaknai kok. Tei amono tei police rok bo haino joto kokno swbai sayoko, sudu Ujjosika Tripura thwima yagulo buma Sobita Tripura bai bwta Sahel Tripura no romwi tubuwi bar bar kok swngwi bumano khe nogo rohorkha tei bwtano khe, bwta Sahel Tripura no khe police rok yakarliya, romwi tonikha. Amswk jora chwng tabuk jora tei update manwi tongkhu. Amoni yagulo tei tamo update mano, chwng jephuru kwtal update mano, norok jotono twrwk twrwk kheno sai thanai. So chini tere baitul tei mwnaisong norok le amo hai kokno khwnawi eba amo hai news rok nugwi khwnai tamo uansuk. Khoroksa bwta bini mwnaino bui togwi bwtharkha, bolong kinaro khibi rwkha. Amo hai rok nugwi nwng tamo uansuk? Duniya rok tei tamo sachinai, belaino uanama singcha, kirima singcha hinma kahai. Ang niji sak baithang se kebo ano dara phano hwnwi kok sakha hwnkhe ang bono nijini mwnai hai khe kok sao eba nijini mwnai hai kheno respect rwui borom rwo. Hinkhe bole nijini mwnai bono aswk dara dara hinwi chwraini simi ringwi phainaino se amo hai khe bui bwtharmano hwnkhe ba. O duniya tei tamo wngkha na? Amo wngkha na kaisa mwnai tei darani halok. Sana hamliya, o jora belai kheno kirima singcha. Je buini nugo khwnao, amono chini Tripura haste bo haino twrwk twrwk chini Tiprasa rok kwbang kukta chini Tiprasa no amo hai khe wngmani deramani nugwi tongo. Buini borok le wda wng wngya saimanya. Chini borok le buini hamyano mangsa kwbang kuk swrwng tongmani nugo. Joto ya baksa borokno sama se do. Chini borok bo joto ya baksa borokno sama se hamyano mang kwbang kuk swrwngwi tongo hwnmani kok se. Hinkhe tanbai video amswk jorano next update video datino manai norok o video no share khaidi tei kwtal wngwi tongkha khe subscribe khlai logi tongdi. Norok o video no share khaikha khe chwng next aboni kwtal update teibo tubunai. And Bangladesh ni borok chini India o habwi tongma jorao Home Minister Amit Shah tamo notice rikha, tamo kok sawi tabuk 30 din ni bisingo India o je Bangladesh borok tongnaino rikhlaijak tongkha, amoni update video bo chwng tubui phainai chini next video jagao. Kha khlai norok a video no belai kheno chajakgwn hwnwi tei logi tongdi, chwng norokni bagwi amo hai kwtal update tubui tongo.